tayo manang kaya yung managistoryan. Okay, siya ni Ma'am Faith, ti tayong Central School, kat siya ti agistorya kanyayo tatanga aldaw. Nakasagana kayon? Okay, historyaan tayo tata, kat may panggap iti lawa-lawa. Agtugaw nga roden, agsaganan, tagrugi tayon. Ti nagagat nga lawa-lawa. Yung surat kaning drawing ni Eric Carle. Ing pablaak ti Philomel Books, jay New York, idi 1984. May isang atikat nagangin kat nayangin dijay lawa-lawa dijay taltalon. Adda basit nga sapot nga simurot kanya na. Natinag di gilawa-lawa dijay alat asideg di balay. Ket nagrugi isuna nga nagaramid di balay na. Nay! Kunani kabalyo. Kayat mo ti aglugan haang nga simungbat nilawa-lawa. Agar aramid isuna ti balay na. Mu kunani nuang kayat mo ti mangan ti ruot haang nga simungbat nilawa-lawa. Agar aramid isuna ti balay na. Ba kunani karnero kayat mo ti agtaray ti taltalon haang nga simungbat ni lawa-lawa. Agar aramid isuna ti balay na. Me kunani kalding kaya mo ti aglagto gibat-bato haang nga simungbat ni lawa-lawa. Agar aramid isuna ti balay na. Oink kunani baboy kaya mo tagida gipita haang nga simungbat ni lawa-lawa. Agar aramid isuna ti balay na. Aw kunani aso kaya mo nga kamatan jay pusa haan nga simungbat ni lawa-lawa. Agar aramid isuna ti balay na. Meow kunani pusa kayat mo ti maturog haan nga simungbat ni lawa-lawa. Agar aramid isuna ti balay na. Kuwak kunani pato kayat mo ti aglangoy haan nga simungbat ni lawa-lawa. Nalpasnan di balay na. Titilaok kunani manok kayat mo nga tiliwan daytoy nga ngilaw. Kat ni lawa-lawa tiniliw na dijay ngilaw yan ti balay na. Kunani kunlaaw. Sino tinagarami daytoy napintas nga sapot? Haan nga simungbat ni lawa-lawa. Nakaturog isunan. Nabanbanog isunan. Katnalpa sen. Nagustuhan niyo kadigi istorya? Okay. Nya ti kuan ti ubing masapol agbalin nga nagaget. Tumultulong kayo kadigi balayo. Nya ter aramidan nyo nga tulong kanina ng kantatang gibalayo. Sino ti agsagsagad gibalayda? Sino ti ginaw gibalayda? Sino ti tumultulong nga aglaba? Sino ti agsaksakdo gibalayda? Masapol kas day ti ubing tumulong kanina ng kantatang. Agbalin nga nagaget kasla kani lawa-lawa. Tata
Kaya yung drawing, ag-drawing tayo iti sapot ti lawa-lawa. Kaya tiyo kadi. Okay, tayo nga ruden. Okay, nakasagana kayon. Tatangay daw, agaramid tayo ti balay ti lawa-lawa. Amuyo ka di tagaramid ti balay ti lawa-lawa. Okay, kaso ti kasapulan tayo ti coupon ban. Kan krayo lang sa basabali ti kolor na. Okay, ito muna nga kuan. Ag-drawing ti nakaida. Sumaruno, dijay met, baba. Sumaruno, yay igid. Kan yay igid na. Nalpasan, yilawal, yid. Dagito yan, in drawing kon. Okay, tata. Ti sumaruno nga i-drawing, mga laman ti sabali nga kolor. Oh, ag-drawing, tinagpababa, yitinga. Sumaruno, ag-drawing, yitinga, tinagidda. Sumaruno, agingga na jay dulo. Oh, masurutan nyo matlang. Okay, gipay banir na. Nalakawan no narigat. Okay. Tata, mga lati, sabali man nga kolor. Agaramid, tinagbubukol. Nalpasan? Okay, sumarunumat. Sumaro namanen. Sabali mga koloren. Kan sabali man nga koloren. Okay, maud-udi dito nga kolor. Nalpasen? Tata. Mga lati sabali manen nga koloren. I-drawing tayo tatan, diyay lawa-lawa. Kastay nagbubukol. Sumaruno, pangato, pababa. Ibangir, pangato, pababa. Sumaruno manen, pangato, pababa. Ibangir, pangato, pababa. Maud-udi, pangato, pababa. Ibangir pay, pangato, pababa. Maminsan pay, pangato, pababa. Ibangir, pangato, pababa. Isura kayo, jay. Rupa na nga nakaisen. Nalpas ka gilaw-lawa yun. No nalpas, isurat jay, likod ginagan, yo. Magustuhan nyo kadi? Okay, very good.